Robbers make this. Ngày chia lung tung in căn liêu cha na him na bồi căn ngày kha pila bông sa du nak du linh căn va vây liêu chan dấu a căn pi dung zal tu bồi asi na nun nak chu bồi pa gut chung chan lo amani him te na kan veng lai nen tin phang la u nan sin a ko dung zal ko kai ma chu nan pa thiên ka si a ti oi pa chu ka him na lung pi a si ka sang del cha na thon na pe tu thang tha tu si a tu nak chu nang le kai cha a sung loi tu e dong ni ngai lo si su dot na a min thiam chu thang tha tu si lung ru thei vang sang a win kang liu cha na ngam na king kha kan pe boy pa chu nan thin lung di la kan bi bo chan lo hi le hal na chu na kan kham la ya bo ta thang thất ta kan ba thiên chu bu thil bu in thang thất na pe u si nan thin phang la u nan sin a ko dung zal ko kai ma chu nan pa thiên ka si a ti oi pa chu ka him na lung pi a si ka sang del cha na thon na pe tu thang tha tu si a tu nak chu nang le kai cha a sung loi tu pe dong ni ngai lo si su dot na a min thiam chu thang tha tu si thang tha tu si thang tha tu si thang tha tu si nan thiên phang la u nan sin na ko dung zal ko kai ma chu nan pa thiên ka si a ti boy pa chu ka him na lung pi a si ka sang del cha na thon na pe tu thang tha tu si a tu nak chu nang le kai cha a sung loi tu pe dong ni ngai lo si su dot na a min thiam chu thang tha tu si nan thiên phang la u nan sin na ko dung zal ko kai ma chu nan pa thiên ka si a ti boy pa chu ka him na lung pi a si ka sang del cha na thon na pe tu thang tha tu si a tu nak chu nang le kai cha a sung loi tu pe Action. Action. Give me your sister, man. Here's your money. Tomorrow, please. Yes, tomorrow. mà chia tục chỗ mày khắp lòng mày thu lòng lại tục chỗ Oh, okay. Yeah, do something like that. You guys keep playing, that's okay. You know, it's